guys are lovely. We'll see you again after, like, how many years, we don't know. But this after Anywhere that you go to. Ekdom ga·sugipa biapona chinga re·baaha. An·ching ia angni best video थोड़ा करेगा। देखो ना, कितना मस्त लगता है यार। देखो ना। Mana? Da·o chinga city center-ona re·baa, sekgipa biapona. Da·o ia angni best friend. तो मस्त लगता है यार। Ekdom chinga sakgni adita salrangni ja·man, adita bilsirangni ja·man iako grongna gita man·aha. Ian angni ekdom best friend. Eboni Nagaland-oni. Biko grongna man·ani gimin bilongen gisik ka·tong gimikchi kusi ong·aha. So, which one do you like? Da·o chinga city center-ona re·baa. Washroom पहले देखेगा कि washroom कहाँ पर है ना। इसमें से जो भी ले लो ना, इनमें से जो भी ले लो ना। Yeah, that's a mall, and this is mall. Yeah, that's SS Ladakh. Hey, come, this is the boy. Yeah, man, what's up? Ekdom ga·sugipa biapona chinga re·baaha. An·ching ia angni best friend. Chinga da·o city center-o da·o dongenga. An·ching ia mainanoba biapan an·ching kelaia. An·ching kelaia. An·chingani krimeke, man·chakjaba an·chingani. Out of control an·chingani. Maina dakle an·chingkle city-ona re·baode maike an·chingna nangkelaia. An·ching. Da·o chinga an·ching enjoy ka·enga mai. और नीचे जाना पड़ेगा शायद हम लोगों को। देख लिया? और उसने बोला, हाँ। जो पीछे कैमरा लेके घूम रहा है, कौन है बोला? मेरा दोस्त है वो, सर है ना। सर, इसमें कुछ बोलो ना, एकदम मस्त लगता है। And this Central Mall, where you can find everything. You have a lovely place here. Please visit here. Angaba life-ba changna re·baa ia biapona. Bilongen an·ching aro dingtang ground-rango, namen niaha. An·ching nika, aro dakde an·ching nika. Aro excited ong·a, first time an·ching aro हाँ, एक्चुअली वो ट्रैफिक है ना, ट्रैफिक की वजह से टाइम को भी मैनेज करके चलना पड़ता है ना हम लोग, बाद में तो प्रॉब्लम होता है। See you, bye. See you, Guwahati, and you guys are lovely. We'll see you again after, like, how many years, we don't know, but this after 3 years. We'll make sure we'll meet you soon. Bye bye. Da·o angni ripengko anga bilsi 3-ni ja·man anga grongtaia. Dakpile an·ching. Aro ia mandena bilongen angni life-ona bilongen unique ong·gipa mandesa iara. Mainanoba andakpile nama. Jegitaba bini gimin de·mitile agangenchim ong·oba angni life-o andakpile uan komia aigen angni kattarangan. Mainanoba andakpile unique ong·gipa friend ong·a, andakpile unique ong·gipa mande ong·a. Dakpile namancha, dakpile kuba kusi ong·a, indakon grongemina. Aro da·ode dingtang dingtang janggi tangenga dingtang dingtang. Mainanoba da·o bia maibaosa dongengaha. Maibaosa Arunachal Pradesh-osa dongengaha. Aro angade dingtang biaposa dongenga. Iamina dingtang dingtang biapo dongrikani gimin bilsi 3-ni ja·mano ia mandeko gronga. Pil kusi ong·a, pil kusi ong·a. Amai expect-kan ka·pilja. Ko an·tangni kusi ong·anikon. Mainanoba dakpile kusi ong·manchara mainanoba. Aganan kusinikon aganan amsokpiljamo. Maidake agankugen. Ba angni ripengrangoni, angni meligiparangoni nambatgipa ine aganoba mamung gualan dongjawa, nambatgiparangni list-o re·bagen biaba saksa. Mainanoba nakpile mande nama. Anga je kattakoba an·tangni personal life-ni gitaba anga bina share ka·a, aro biaba angna share ka·a. Iman ang nakpile kusi ong·achara angade. Da·alni video-de indaksan, na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela ine agreba cholongka, mitela ine agana ino.